Oops. Get mo. Binibidyoan ko. Humingi. Eat your food. Picture food daw, Eat your Mardy. Smile. Ayan na. Smile. Galing naman. Nalak? Saan? Sikit naman. Ingi ako. Sembot. Where's your nose? Ready? Sabi mo H. Ready? Busy siya. Busy daw siya, busy. Mardy, how old are you? Mardy, how old are you? How old are you? Oy, oyo. Inom daw siya, inom. Dandahan. Ang galing naman. Ang galing naman ng baby, oh. How old are you? Wow. Hindi wawan. Tuwa. Sunod na. Hoy, punong-puno na yung bibig mo. Swallow mo na yan, Mardy. Hoy, daddy. Mardy, swallow mo na. Swallow mo muna. Punong-puno na yung bibig. Swallow mo muna. Unti-unti lang. Kain mo muna yan. Yan. Very good. Oh, punong-puno yung bibig. Para matunaw inom siya ng tubig. Andun. Bibigyan na, tapos na daw siya. Wow. Wag ba, John? Diyan lang yan sa table mo, ha? Okay, yan. Eat mo lang yan. Drink water. Inom ka, inom. No.